Ekero broad based ekorosigwa, teri korosigwa na Kaluma na Wanga and the rest. Egegochaka e party leader yeah, and the other party leader. Chikwo chikoumerana igoro aria. Now, intwe ntonyoreti ribaga riogoisaransa emesa eria yokobagana oegwe energy, oegwe oegwe finance, oegwe ki because chinamba chiaito nchiare gotoallow. Chinamba chiaito chigo chia chia chianywera gochia ase abagere, abagere baria twabaa erieta Twabaa numbers ekero bakoenda ko negotiate na intwe toreme lakini ekero ebinto bigosoka nabo boka bakoria. Now egocha goto affect in the same way ng'a onye iga in 2027 ntokorari behind oyomo oito oyio inche nyegenete ng'a Matiang'i as at now ekiagera nere manyete naende nere twakwanire nere aba bande oyo agoteba inche ntwane goisaransa nabarabwo they have their own reasons so I cannot speak for them naende onye bamaete ng'a Ekura yane teiyo. Inche ngokwanera oyo onsabire ekura. That's why I'm voting for Matiang'i because I've interacted with him and I know ebirengererio abwate ebiya and, and, and nabo okorora ng'a nabakenya bamoitabete outside Gusii land. So onye onye ntori gochi koba amo buna kwaboria, eye nabo egochi goto affect like that ng'a ebagocha buna bono bachakire barute Simba arwanie Osoro, Osoro adismiss ng'a obonogeria obo ogoteba inche nagochorete, banyorane aaria amatanga, baurane amakondo, ya, yaani omonto ako influence ogoseigete, tona korwana ama iga amakorima, tona goakana amatobe, chicommunity chinde chirochio, amagenderero chikoegwa and they are being encouraged to be united. So, unless unless tobe united, ntoire and totaira lakini tobe united, we stand to benefit.